Selam, hoş geldin. Uzun zamandır başlamak istediğim bir seriye sonunda başlıyorum. Serinin adı LLM Serving Handbook. Bu seride bir büyük dil modelini gerçekte nasıl servis ederiz? Baştan sona bunu konuşacağız. Baştan bir şey söyleyeyim. Videoları Türkçe anlatıyorum ama bütün dokümanları ve sunumları İngilizce tutuyorum. Çünkü bu alandaki terimleri Türkçeleştirmek zor ve zorlayınca kulağa tuhaf geliyor. Konuşurken arada İngilizce terim kullanmak sorun olmuyor ama yazıya dökünce çirkin duruyor. O yüzden yazılı her şey İngilizce olacak. Bir büyük dil modelini deploy etmeye çalıştıysan bunun kolay olmadığını biliyorsundur. Modelin nasıl eğitildiği ile ilgili çok fazla kaynak var. Ama eğittiğin modeli nasıl dağıtacağın ve kullanıma açacağın konusunda düzgün içerik bulmak zor. Çoğu kişi VLLM kullanıp modeli canlıya aldık diyor ve geçiyor. Ama arkasındaki yapıları gerçekten anlatan pek kimse yok. Ben de bu yüzden işin derinine inmek istedim. Önce kendimi tanıtayım. Ben Oğuzhan. Uzun süredir sektörde yapay zekanın birçok alanında çalıştım. Son zamanlarda LLM'lerin altyapısı ve dağıtımı konularına merak saldım ve bu konuda bir sürü çalışma yaptım. Fırsat buldukça open source projelere katkı yapıyorum. LLM servis etme tarafında en popüler kütüphanelerden biri olan VLLM'de contributor'ım. Bu seride ilerleyen aşamalarda bu tür open source projelere nasıl katkı yapıldığını da sizinle birlikte göstermeyi planlıyorum. Detayları merak edenler için LinkedIn profilimi açıklamaya koyuyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu seride anlatacağım çoğu şeyi ben de bu süreçte öğreneceğim. Yani birlikte öğreneceğiz. Peki bu handbook tam olarak ne, şöyle açıklayayım. İnternette bir konuyla ilgili alt alta link sıralayan bir sürü liste var. Bu öyle bir şey değil. Burada her konuyu tek tek ve sıfırdan ele alacağız. Önce konunun teorisine bakacağız. Nasıl çalışıyor ve neden böyle çalışıyor bunu anlayacağız. Sonra o konuyla ilgili önemli paper'lara geçeceğiz. Bunları ağır akademik dille değil, olabildiğince sade anlatacağız. Sonra gerçek engine koduna bakacağız ve konuyu doğrudan kodun içinde göreceğiz. Bir de en sevdiğim kısım var. Gerçek benchmarklar yapacağız. Bunların hepsini gerçek donanımda ölçeceğiz. İstersen sen de aynı sonuçları kendin çıkarabileceksin. En heyecanlandığım kısım bu. Bu seri sadece slide açıp teori anlatmakla geçmeyecek. Benim evimde duran bir GPU'm yok. O yüzden ihtiyacımız olan donanımı kiralayacağız. VastAI gibi platformlardan gerçek donanım açacağız. Konuya göre bazen A100, bazen H100 kullanacağız. Bu makinelerin üstünde gerçek modelleri canlı olarak çalıştıracağız. VLLM, SGLink ve TensorRT LLM gibi engine'leri karşılaştıracağız. Aynı modeli aynı GPU üzerinde çalıştırıp gerçek sayılara bakacağız. Latency ne kadar, throughput ne kadar, milyon token başına maliyet ne kadar. Sonra kodun içine gireceğiz ve bu kütüphanelerin bu işi nasıl yaptığına bakacağız. Yani donanımı kiralayacağız, çalıştıracağız, ölçeceğiz ve kodunu okuyacağız. Havada kalan bir şey olmayacak. Şimdi bütün bunların durduğu yeri göstereyim. İşte seri boyunca kullanacağımız repo bu. En üstte amacımı yazdım. Bu alt alta link sıralayan bir liste değil. Her bölüm sıfırdan yazılıyor. Her konu aynı düzende ilerliyor. Theory, Papers, Implementations, Experiments, Benchmark ve Decision Guides klasörleri var. Hangi konuya girersen gir, ne bulacağını baştan biliyorsun. Burada da bütün yol haritası var. Neyin bittiğini, neyin devam ettiğini ve neyin planda olduğunu görebiliyorsun. Hepsi açık. Linkini açıklamaya bırakıyorum. İşte yol haritası bu. Toplam 12 bölüm ve yaklaşık 85 konu var. En temelden başlayacağız. Tek bir forward pass'te neler oluyor, GPU vaktini nereye harcıyor ona bakacağız. Sonra tek GPU üzerinde optimizasyona geçeceğiz. KV cache, Continuous Batching, Quantization ve CUDA Graphs konularını işleyeceğiz. Sonra Distributed Inference'a geçeceğiz. Sonra engine'lerin kendisine bakacağız. Ondan sonra altyapı tarafına geçeceğiz. Gateway'ler, Observability, maliyet ve donanım konuları gelecek. En sonunda Multimodal ve Reasoning modelleri gibi yeni konulara geçeceğiz. Önümüzde uzun bir yol var. Açık konuşayım, şu an bu haritanın büyük bir kısmı boş. Foundations bölümünü bitirdim. Şu an bir sonraki bölüm üzerinde çalışıyorum. Geri kalanı da henüz planda. Yani burası işin en başı. Bitmiş ve hazır bir kurs izlemiyorsun. Bu işin konu nasıl kurulduğunu en baştan izliyorsun. Genelde videoları aynı düzende ilerletmeyi planlıyorum. Önce konunun mantığını anlayacağız. Nasıl çalışıyor, neden öyle çalışıyor bunu göreceğiz. Sonra gerçek koda bakacağız. En sonunda da benchmark'ı çalıştırıp çıkan gerçek sayılar üzerinde konuşacağız. Yani önce teori, sonra onun gerçek karşılığı diye ilerlemeyi düşünüyorum. Sona geldik. Beğendiysen repoya bir yıldız bırakabilirsin. Böylece sonra kolayca bulursun. Kanala abone olursan her yeni konu çıktığında haberin olur. LinkedIn profilim açıklamada. İstersen oradan da ulaşabilirsin. Bir sonraki videoda konumuza giriyoruz. Hadi başlayalım.